Bismillahirrahmanirrahim. Pambukak kato, assalamualaikum, pangiriang salam, syukur jo rila dipalabiah, ampun jo maaf dipabanyak. Disusun jari tangan diangkek, kok kurang taratik jo majilih, sarato lelo dengan tampan mak samo di dalam mampun. Kapado niniak dengan mamak, sarato angku jo pangulu, bila maulana jo tuangku, jo manti pagawai adat, nan tuo pambimbiang dunia. Tuo mudo gadang jo ketek, laki-laki jo parampuan, di lingkuang barih jo balabeh, di dalam cupak dengan gantang, di kanduang adat jo pusako, bundo kanduang samo di dalam, dalam himbauan ambo juo. Konon dek diri badan kami, yo bana bak kato urang, bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan, nan ka jadi buah tangan kami. Budaya kito Minangkabau, dek adat salingka nagari, lah tacinto di dalam ati, tasabuik alua pasambahan, pidato maanta marapulai, jo kaset kami tutuakan, produksi Ekta Rekor. Ari pagi ayam bakukuak, murai bakicau ari siang, kok kurang paparan tolonglah tukuak, ka ganti pauleh kasiah sayang. Salamaik mamak mandangakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkuah tarangkailah tangan nan duo, disusun jari nan 10, tasimpuah lutuik nan duo, maantakan salam nan jo sambah. Kapado niniak dengan mamak, sarato angku jo pangulu, bila maulana jo tuangku, jo manti pagawai adat, nan tuo pambimbiang dunie. Tuo mudo gadang jo ketek, laki-laki jo parampuan, di lingkuang barih jo balabeh, di dalam cupak dengan gantang, di kanduang adat jo pusako. Bundo kanduang samo di dalam, dalam panggilan ambo juo. Manyurek di ateh pintu, mangarang naknyo di tapak tangan, malompek naknyo basitumpu. Ayo ka Sutan Sinaro bana ditibokan. Manitahlah, Datuak. Adapun bana nan ka ambo tibokan kabake Sutan, iyo juo bak pitua. Jokok lai ado nan taraso di ati, nan tagelang di mato, dek kami silang nan bapangka, jo malah karajo nan bapokok. Jokok lai bana dibao lalu, kok bukan nyato kito asak, sasek nak mintak ka disapo, tadorong mintak ka disentak, sakian bana batibokan. Alah sampai Angku Datuak? Iyo, bilang alah, Sutan. Kapado Angku Datuak sambah ditibokan. Laluan, Sutan. Sapanjang panitahan Datuak cako, alah di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adaik jo pusako, adaik lamo pusako usang, jalan rayo titian batu. Sungguah pun di dalam nan tu kini, kok alah data nan bak balantai papan, alah aluih bak balantai kulik, licin bak badindiang camin. Jokok lai ado nan taraso di hati, nan targelang di mato, dek silang nan bapangka, karajo nan bapokok, lah patuik sakali dikatangahkan. Kapado Angku Datuak sambah dipulangkan. Iyo, lah sampai di Sutan. Bilang alah, Datuak. Sapanjang panitahan Sutan cako, alah di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adat jo pusako, sungguah pun di dalam jokok di ambo nan tu kini. Manuruik parasangkaan ati ambo lah namonyo, kok indak ka diujua dilapeh ambo, satantang mangatangahkan nan taraso di ati, nan targelang di mato. Rupo-ruponyo dek Sutan tu kini, lai baujua balapeh, ambo mangatangahkan nan taraso di ati, nan targelang di mato. Insya Allah ambo ka tangah, Sutan. Mananti di siko, Datuak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkuah mamintak ampunlah sayo kabake angku pangulu sayo nan gadang basa batuah, nan tau caradiak pandai, tau lai buliah bakeh baguru, pandai lai dapek bakeh batanyo, tiang adat sandi haluan, payuang panji marawa basa, adat kato nyawa nagari. Ampun dipohonkan pado nan satu, maaf dimintak pado pangulu nan bapucuak. Sabana bulek baurek, sabana tunggang, alim ulama jo tuangku, jo mantih pagawai adat. Nan tuo pambimbiang dunia, tuo mudo, gadang jo ketek, laki-laki jo parampuan, di lingkuang barih jo balabeh, di dalam cupak dengan gantang, di kanduang adat jo pusako. Bundo kanduang samo di dalam, dalam panggilan ambo juo. Manyurek di ateh pintu, mangarang di tapak tangan, malompek naknyo basitumpu, mancancang naknyo balandasan. Ka Angku Sutan Sinaro bana ditibokan. Manitahlah, Datuak. Adapun nan ka ambo parsambahkan, sajorong manggali lambah, pakailah baju biludu gandum. Kok tadorong ambo manyambah, sakali gawah baribu ampun. Adapun nan ka ambo parsambahkan, dirandang-randang dimasak, dikirai-kirai dipapah, tatangguak ikan sigulamo. Dibilang-bilang dipapah, dicurai sitambo lamo, sabari bapantang ilang, sanitiah tanamuah lupo. Kok ilang curiang di batu, tulisan limbago tingga juo. Takalau maso nan dahulu, di musim maso saisuak, katiko langik basentak kateh, bumi nan basentak turun, Nabi Adam Hawa partamo, Nabi Nuh rasul nan kaduo. Nan tajadi di tanah kuniang, taantak ka tiang aras, taedar ateh kurisi. Kurisi batabur intan dengan podi, baparmato intan biduri, baaleh jo kain suto, suto banamo Ainul Banat. Tanunan anak bidodari dalam sarugo tujuah pangkat, kurisi kadudukan nan dipirtuan Rajo Iskandar Zulkarnaini, anak Aziz alaihi salam, anak Adam nan kurang aso 40. Mako batiuplah angin sidola-dolai, babunyilah rabab jo kacapi, sarato gandang jo sarunai, tando alamat basuko ati. Kawin lai anak Rajo Ruhum dek hato takadia Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah. Dapek lai anak tigo urang, nan tuo Maharajo Alif nan tingga di banua Ruhum, nan tangah Maharajo Depang yang tingga di banua Cino. Nan bonsu Maharajo Dirajo tingga di Pulau Paco nangko. Manuruik warih nan bajawek, kato pusako nan batolong, di mano titiak palito, di baliak telong nan batali, tarang bulan bamego-mego, cayo manyambuak ka tangah padang. Dari mano turunnyo niniak kito, di lereng gunuang barapi, di Silinggundi nan baselo, di Pariangan Padang Panjang. Basentak turun ka bawah, di bawah labuah Sitimbago, di Silinggundi nan baselo. Di sinan mulo bataratak, mambuek tampek surang-surang, bakenyo diam masiang-masiang. Jolong malambeh jo malamun, asal mancancang jo malateh, di taruko sawah jo ladang. Dibueklah sawah gadang satampang, baniah makanan urang tigo luak. Partamo Luak Tanah Data, kaduo Luak Lubuak Agam, katigo Luak Limo Puluah. Kok umpang sibia nan manaraco, kok ado kilaf jo kilafat, dek lamo manaruah ragu, dek banyak ado nan lupo. Maaf dimintak banyak-banyak, suko jo rila dipalabiah. Kucikak pamenan kato, kacimpuang pamenan mandi rusian, pamenan lalok kurang tajajak tajalani. Sambah di Atok ka Sutan Sinaro ditibokan. Manitahlah, Datuak. Adapun panitahan nan ka ambo tibokan kabake Sutan lai namonyo iyo juo bak pitua. Jokok basiang di nan tumbuah, kalau manimbang di nan ado, tumbuah sarupo iko kini, silang dibari bapangka, karajo dibari bapokok. Konon dek silang nan bapangka, jo malah karajo nan bapokok, alah disusun nan di tapi, lai diatok nan di tangah, diambiak bariak bario jadi, batidak batido dengan kako. Kok ketek alah dibari baradi, gadang dibari bakako, ka mancari rundiang nan saiyo, sarato kato samupakat. Bulek lah buliah digiliangkan, picak lah dapek dilayangkan, mako disuruah pulolah nan mudo matah, nan capek kaki baringan tangan, maantakan siriah nan sacabiak, aluran pinang nan sagatok. Kaharibaan niniak dengan mamak, iyolah ka managurkan paruah, mahamparkan sayok. Dek kamujuran di kami silang nan bapangka, jo malah karajo nan bapokok. Disuruah pulolah nan mudo matah, nan capek kaki baringan tangan, maantakan siriah nan sacabiak, aluran pinang nan sagatok, kaharibaan niniak dengan mamak. Ka managurkan paruah, mahamparkan sayok. Dek kamujuran di kami silang nan bapangka, jo malah karajo nan bapokok, alek tibo pintu tabukak, lah naiak lapiak takambang, kok duduak carano tibo. Lah duo lirik kadudukan, tigonyo langgan perselaan, di sinan jatuah bak pitua. Barih lah nampak ka dipaek, batang ko nyato ka ditabang, kilek baliuang lah ka kaki, kilek caramin lah ka muko. Kok barih mintak dipaek, kok rakuak tu mintak ditabang, sakian bana batibokan, pulang maklum pado Sutan. Alah sampai di angko Datuak. Bilang alah. Ka Datuak sambah ditibokan. Tantangan parsambahan Datuak cako nan tairih nan tabantang nyato tatabua ka nan rapek. Didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo. Lah bunta bak sawah nan sapiriang, boneh bak padi nan satangkai. Sungguah pun bunta nan bak sawah nan sapiriang, boneh bak padi nan satangkai, Mak Datuak. Dek padi bukan satangkai, masak nan indak sakali ambiak. Kok pipik bukan saikua, tabang nan indak sakali inggok. Aratinyo, bana jo kok di ambo nan tu kini, Mak Datuak, elok carano dilegakan, rancak kato dilega bunyi. Dicari kato nan sabuah, sarato bana nan sasuai. Dibaok rundiang jo baiyo, dilegakan kato jo mupakaik. Sakian sambah pado angko Datuak. Iyo, alah sampai di Sutan. Bilang alah, Datuak. Kapado Sutan juo sambah ditibokan. Manitah, Datuak. Di awa kalam nan sapatah, duduaknyo tukang babilukih, balangkah gayuang babalabek, samparono juo kato Sutan dahulu cako, baistinah kato kamudian, aratinyo maoh dipintak, jo bana Sutan ambo jalang. Mananti, Datuak. Sapanjang panitahan Sutan cako, alah di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adat jo pusako, sungguah pun di dalam jokok dek ambo nan tu kini. Manuruik parasangkaan ati ambo, kato sorang kok indak ka dibulati, kato basamo kok indak ka dipayuan. Rupo-ruponyo dek Sutan tu kini, kato sorang alah ka dibulati, kato basamo lai ka dipayuan. Sarancaknyo malah Sutan, duduak baiyo tagak mamolah, sambah sakian bakeh Sutan. Alah sampai Angku Datuak? Iyo, bilang alah, Sutan. Sambah kumbali pado Angku Datuak. Manitah. Sapanjang panitahan Datuak cako, lah di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adaik jo pusako. Sungguah di dalam jokok di ambo nan tu kini, Mak Datuak. Manuruik parasangkaan ati ambo, kok indak di ujua ka dilapeh ambo duduak baiyo batagak bamolah. Rupo-ruponyo dek Angku Datuak tu kini, lai ujua balapeh ambo duduak, baiyo tagak bamolah. Insya Allah ambo palalu mah, Angku Datuak. Insya Allah mananti, Sutan. Malin Batuah. Iyo, ambo. Barundiang kito sapatah. Manitahlah, Sutan. Tantangan sambah dengan titah, ketek nan kito amba gadang, randah nan kito anjuang tinggi. Aratinyo maaf dipintak. Jo nan bana malin ambo jalang. Iyolah. Adapun bana nan ka ambo tibokan kabake malin, iyo juo mah bak pituah. Bisiak lah raso kadangaran, himbau lah raso kalampauan. Lah manitah silang nan bapangka sarato karajo nan bapokok. Kapado kito si alek nan jamu, kok gayuang alun basambuik, kato alun bajawab. Tantangan gayuang ka manyambuik, aluran kato ka manjawab, dibulekkan aia ka pambuluah. Kok di malin tumbuahnyo mangko elok, ka baa kolah dek malin tu kini? Alah sampai dek Sutan? Bilang alah, Malin. Kapado Sutan sambah ditibokan. Manitahlah, Malin. Di awa kalam nan sapatah, duduaknyo tukang babilukih, balangkah gayuang babalabek, samparono kato Sutan dahulu cako, basitinah kato kamudian. Aratinyo, maaf dipintak jo bana pulo Sutan dijalang. Manitahlah, Malin. Sapanjang panitahan Sutan cako, lah di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adat jo pusako, sungguah pun di dalam jokok di ambo nan tu kini. Ditiliak alah maklum barih, ditimbang maklum kato, paek lah tibo di barisan, kato lah tibo di nan bana. Tantangan di gayuang nan ka manyambuik, aluran kato di ka manjawab, dibulekkan aia ka pambuluah, dibulekkan kato jo mupakat, iyolah di Sutan tumbuahnyo mangko elok. Alah sampai, Malin? Bilang alah, Sutan. Ka Malin sambah ditibokan. Manitahlah, Sutan. Sapanjang panitahan Malin cako, di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adaik jo pusako. Sungguah di dalam jokok di ambo nan tu kini, Malin, takalau gayuang ka basambuik, kito kaji malang jo mujua. Jikok mujuanyo bak pasang masuak muaro, Malin, lah bak mangayuah biduak ilia. Tapi, jokok malangnyo nan ka disabuik, bak manitih mato padang, sarupo mahadang lauik lapeh. Kok tasabuik ambo di nan bukan, nan ulang pituah dari Malin. Alah sampai, Sutan? Bilang alah, Malin. Dijalang juo Sutan jo panitahan. Manitahlah. Sapanjang panitahan Sutan cako, di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adat jo pusako, akan tatapi sungguah di dalam jikok di ambo nan tu kini. Di ambo nan marusuah nan manggamang, gayuang kok indak ka basambuik, kato kok indak Sutan jawab. Asa lai gayuang ka basambuik, kato kok lai ka bajawab, kito ibaraikkan bak tangguak tairiang ka banda, kok ndak udang sirangkak kanai, sakurang-kurangnyo batu tabaok juo. Kok tatangguak di udang, samo manggulai malah kito. Tatangguak di batu, samo kabaretan malah kito. Walau gayuang basambuik, kato bajawab lah dek Sutan. Alah sampai dek Malin? Bilang alah, Sutan. Kapado Malin sambah dikumbalikan. Iyo, bana. Dek ambo iyolah muluik Malin sapatah nan bananti. Manyaruak kok lai samo bungkuak, malompek kok lai samo patah, senteng kok lai Malin bilai, kurang kok lai Malin tukuak. Insya Allah gayuang disambuik, kato dijawab ma, Malin. Insya Allah, Sutan, duduak dipaluak, tagak dibimbiang, Sutan. Angku Datuak silang nan bapangka? Iyo, ambo. Ka Datuak sambah ditibokan. Manitahlah, Sutan. Disusun jari tangan diangkek, kok kurang taratik jo majilih sarato lelo dengan tampan. Nak samo di dalam ampun, aratinyo maaf dipintak, Datuak. Iyo, manitah. Jo bana Angku Datuak ambo jalang. Laluan, Sutan. Adapun bana nan ka ambo tibokan kapado Datuak, biduak tatumbuak lah tasawah, aka tatumbuak lah tapikia. Dek pikia palito hati, dinanang saribu aka. Dalam saba bana mandatang, Tantangan digayuang ka manyambuik, dilegakan aia ka pambuluah. Lah bulek kato jo mufakat, tatumpah juo di badan ambo. Sungguah pun ditumpahkan ka badan ambo, Datuak. Kok barek tantu ka bapikua, ringan lah nyato ka bajinjiang. Kok didanga panitahan Datuak tadi, elok susunnyo bak siriah mah, Datuak. Rancak atoknyo nan bak pinang. Sungguah samantang pun baitu. Kok batamu panjang jo singkek, kok basuo labiah jo kurang, kok indak sabanyak gayuang ka basambuik, sabanyak kato nan ka bajawab. Sapanjang pidato nan taimak, nak ulang pituah dari Datuak mah, Datuak. Iyo, alah sampai di Sutan. Bilang alah. Ka Sutan juo bana ditiboan. Manitah, Datuak. Sapanjang panitahan Sutan cako, alah di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adat jo pusako, sungguah pun di dalam jokok dek ambo nan tu kini. Dek ambo nan marusuah nan magamang, gayuang kok indak Sutan sambuik, kato kok indak Sutan jawab. Salimbak nan daripado itu, Sutan, asa lai gayuang ka basambuik, limbago kato lai ka bajawab, panjang jo singkek indak ka dikaji, labiah jo kurang indak ka dietong. Matonyo, nan lahia samo dibari maaf, nan batin dipulangkan kapado Allah, walau gayuang basambuik, kato bajawab, sambah kumbali pado Sutan. Iyo, lah sampai dek angku, Datuak. Bilang alah, Sutan. Ka Datuak juo bana ditibokan. Manitah. Dek ambo nan marusuah nan manggamang, kok ka baukua barantang tali mak Datuak, kok ka bauji samo merah. Angku Datuak antaro jo ambo, ruponyo lai indak ka baukua barantang tali, indak ka bauji samo merah. Nan lahia samo dibari maaf, nan batin dipulangkan kapado Allah. Insya Allah, gayuang basambuik kato bajawab mak Datuak, ka Datuak sambah ditibokan. Iyo, manitah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkuah mamintak ampunlah sayo kapado angku pangulu sayo nan gadang basa batuah, nan tau cadiak pandai, nan tau lai dapek baguru. Pandainyo tau lai dapek bakeh baguru, pandai lah dapek bakeh batanyo, tiang adat sandi haluan, payuang panji marawa basa. Adat kato nyawa nagari, adapun pangulu nan itu gadang basa batuah, bukan batuah dek bulu gombaknyo, hanyo batuah dek akal jo budinyo. Pusek jalo kumpulan ikan, aia janiah sayaknyo landai, tali kandur tulang salasai, alun diserak dilambaikan. Rayaik lah kanyang dek mamakannyo, kucikak pamenan kato, kacimpuang pamenan mandi. Rusian pamenan lalok, kurang tajajak tajalani. Sambah diatok bakeh Datuak. Iyo, manitahlah, Sutan. Adapun sambah nan ka ambo tibokan, sajorong manggali lamba, mamakai baju biludu gandum. Kok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu ampun. O manuruik wari nan bajawek, kato pusako nan batolong, aluran dek niniak moyang kito, iyo di Pariangan Padang Panjang, lah dibuek hukum dikarang undang, disusun tangkai ciek-ciek, iyo di balai adaik di balerong dek Angku Bandaro Kayo. Duo jo Datuak Marajo Basa, dilapeh kulansiang adat, etan kaluak jo kalareh, ka ranah rantau pasisia, taruih ka rantau Minangkabau, hinggo sikilang aia bangih, salingka gunuang di Pasaman, salareh batang patahan, sampai ka Sasak ka Kinali. Ai ka Sontang jo Padang Tujuah, nan di pituan Parik Batu Karokan, jo Pandalian Kuntu Gunuang Sailan. Alam Surambi Sungai Pagu, sampai ka Banda nan Sapuluah, baiak ka Kubuang Tigo Baleh, Sijunjuang jo Koto Tujuah, sambilan koto di hilia, sambilan koto di mudiak, Sitiuang jo Koto Baru, Sikuntu jo Sungai Lansek, ka Maninjau jo Sungai Batang, Manggopoh jo Sigaringgiang, Lubuak Basuang jo Batu Kambiang, taruih ka Luhak Limo Puluah, Luhak nan Aso 50, Datuak Siri Mungka Koto Tuo, sampai ka dunsanak nan balimo. Iyo ka Kuok jo Bangkinang, ka Salo jo Aia Tirih, ka Limo jo Rumbio, kok Umpang Sibiran Manaraco, kok ado kilaf jo kilafat, dek lamo manaruah ragu, dek banyak ado nan lupo, maaf dimintak banyak-banyak. Balam lalu barabah mandi, barabah mandi duo-duo, saikua mati tarahampar, salam lalu sambah kumbali. Pituah nak tibo ka nan tuo, pidato nak pulang ka nan pandai. Kucikak pamenan kato, kacimpuang pamenan mandi, rusian pamenan lalok, kok kurang tajajak tajalani, sambah diatok ka datuak ditibokan. Iyo, manitahlah, Sutan. Apolah nan ka jadi buah bana dek angku datuak nan tu tadi. Adapun takalau mandirikan karajaan nan ko lai diambiak bariak bario, jadi batidak batido, jo kako ketek lai bari baradi gadang lai dibari bakako. Mancari rundingan nan saiyo, kato nan samufakat, bulek lah buliah digiliangkan, kok picak lah samo dilayangkan. Disuruah nan mudo matah ketek, capek kaki nan ringan tangan. Maantakan siriah nan sacabiak, aluran pinang nan sagatok. Ka hadapan niniak dangan mamak, managurkan paruah, mahamparkan sayok, dek kamujuran silang nan bapangka. Aluran karajo nan bapokok. Alek tibo pintu tabukak, lah naiak lapiak takambang, kok duduak carano tibo. Lah duo lirik kadudukan, tigo langgan parsilaan. Sinan jatuah bak pitua, kilek baliuang lah ka kaki, kilek caramin lah ka muko. Barih lah nampak ka dipaek, batang lah nyato ka ditabang. Kok barih mintak dipaek, rakuak mintak ditabang, kan iyo baitu, Mangku Datuak? Iyolah. Sapanjang panitahan Datuak cako, alah di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adaik jo pusako. Sungguah pun di dalam jokok di ambo nan tu kini, batali biaso bairik, batampuak biaso bajinjiang. Duduaklah Datuak di kamudi, kami nak sanang di haluan. Pulang maalum bakeh Angku Datuak. Iyo, alah sampai di Sutan. Bilang alah, Datuak. Iyo, dek ambo tu kini iyolah muluik Sutan sapatah nan ambo nanti. Dek karano kandak buliah pintak balaku, insya Allah, naiaklah Sutan ka haluan, kami nak mulai mangamudi, samo balayia malah kito. Jo bismillah pangka kami mulai, iriang dek Sutan di balakang. Angku Datuak Silang Nan Bapangka. Iyo, ambo. Ka Datuak sambah ditibokan. Manitahlah, Sutan. Sungguah pun Angku Datuak surang nan taimbau, batin dek adaik kasamonyo. Pangana batin ka nan rapek, ujuiknyo sambah ka nan banyak. Saujuik sambah jo simpuah, sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun, indak disibak jo basisiah, bukan bainggo jo bapateh. Salam kapado nan basamo, aratinyo Angku Datuak dipintak, jo nan bana Datuak ambo jalang. Iyolah. Adapun bana nan ka ambo tibokan kapado Angku Datuak, sandi handiko di dalam kampuang, di Datuak tampuak tangkainyo, inggiran silang jo salisiah, kusuik di Datuak mangko salasai, karuah di Datuak mangko janiah. Kunon dek diri badan Datuak, bak kayu di tangah padang, bak pucuak cewang ka langik, baurek tunggang ka bumi, ureknyo limbago matan, babatang sandi andiko, barantiang barih jo balabeh. Badahan cupak jo gantang, badaun rimbun dek adat. Babuah kato nan bana, gantuangan cupak nan duo. Partamo cupak usali, a nan kaduo cupak buatan. Sapantiang tali bajak, kupang jo ameh masuak pulo. Dibasuah bak abih aia, dikikih bak abih basi. Diasak indaknyo layua, dibubuik indaknyo mati. Salangkah bapantang lalu, satapak indak kumbali. Dibilang cupak buatan, salicik pinang jo gambia, batapuang siriah jo sadah, saukua mangko manjadi. Sasuai mangko ka takanak, konon dek diri badan kami sarato diri marapulai, arak iriang sapanjang jalan dari koruang kampuang etan lah tibo pulo di kampuang nangko. Kok tibo alah badudukan, taunjuak siriah di carano. Lah sudah minum dangan makan Angku Datuak salimbak, dan daripado itu, satantang diri dek marapulai nan duduak di ruang tangah. Di lingkuang niniak dangan mamak, cukuik ipa dangan bisan. Lorong ka diri marapulai, umua nan balun satahun jaguang, darah nan balun satampuak pinang. Aka kurang, pandapek balun, cadiak pandai jauah sakali. Kok lai elok ratak tangannyo Angku Datuak, panjang bawok ka mangarek, senteng bawok ka mambilai. Tapi kok malang ratak tangannyo, bak alu patah tatimpo mah Datuak. Musim pabilo ka bataruak? Bak manakiak gatah di alua. Allahu alam, Datuak. Musim pabilo ka dinanti. Nasibnyo ko bak padi salibu, awak tumbuah musim talampau, rangkiang tinggi tacinto. Musim pabilo ka sampainyo tantang diri marapulai. Nak batarimo di dalam tapak tangan, diganggam jari nan sapuluah. Sakian sambah pado Angku Datuak. Iyo, alah sampai di Sutan? Bilang alah, Datuak. Iyo, ka Sutan juo sambah ditibokan. Manitahlah, Datuak. Tantangan parsambahan Sutan cako nan taunjuak kapado ambo nyato tawalak di ukuran, lah tabayang barih jo balabeh, bana baandai kato bida. Di nan salorong iko kini, elok carano dilegakan, rancak kato dilega bunyi. Kok dicari kato nan sabuah, sabalun gayuang ka disambuik, mulonyo kato ka dijawab, maulang pituah dari Sutan. Alah sampai Angku Datuak? Bilang alah, Sutan. Ka Datuak juo bana ditibokan. Laluanlah. Sapanjang panitahan Datuak cako di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adaik jo pusako, sungguah pun di dalam jikok di ambo nan tu kini, Mak Datuak, manuruik pandapek badan ambo, duduak kok indak ka baiyo, tagak kok indak ka bamolah. Di nan salorong iko kini kato surang alah dibulati, kato basamo alah dipaiyokan. Sipaik mananti malah ambo, ka Datuak rundiang disarahkan. Iyo, alah sampai di Sutan? Bilang alah, Datuak. Dek ambo iyo lah muluik Sutan sapatah nan ambo nanti, nyato lah gugua dari tampuak, lah jaleh sakah dari dahan. Insya Allah ambo palalu, Sutan. Mananti di siko, Datuak. Angku Pakiah Sampono? Iyo, ambo. Ka Angku bana ditibokan. Manitahlah, Tuak. Tantangan sambah dangan titah, ketek nan kito amba gadang, randah nan kito anjuang tinggi, aratinyo maaf dipintak, jo bana Angku ambo jalang. Iyolah. Bisiak lah raso kadangaran, imbau lah raso kalampauan, lah manitah pulo si jamu alek kapado kito, silang nan bapangka, jo malah karajo nan bapokok. Kok gayuang alun basambuik, kato alun bajawab. Tantangan di gayuang ka manyambuik, aluran di kato ka manjawab. Dibulekkan aia ka pambuluah, dibulekkan kato jo mupakat. Di Angku tumbuahnyo mako elok, sakian bana bakeh Angku. Alah sampai Angku Datuak? Bilang alah. Ka Angku Datuak sambah ditibokan. Iyo, manitahlah Angku. Rupo-ruponyo nan sapanjang panitahan Datuak cako, alah di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adat jo pusako. Adat lamo pusako usang, jalan rayo titian batu, sungguah pun di dalam jikok di ambo nan tu kini. Asa lai gayuang ka basambuik, kato lai ka bajawab, dibulekkan aia ka pambuluah, dibulekkan kato ka mupakat. Senteng nak samo dibilai, kurang nak samo ditukuak. Tantang dari urang sumando kito, nak samo kito tarimo, kok kurang jo tapak tangan, jo niru nak kito tampuang, ganggaman jari nan sapuluah, pulang maalam pado Datuak. Iyo, alah sampai dek Angku Pakiah? Bilang alah, Tuak. Dek ambo iyolah muluik sapatah Angku Pakiah nan ambo nanti. Ilia kok lai samuaro, mudiak kok lai saantak galah. Insya Allah gayuang disambuik, kato dijawab. Kok duduak mintak dipaluak, tagak mintak dibimbiang. Insya Allah, Datuak, duduak dipaluak, tagak dibimbiang. Angku Sutan Sinaro? Ambo, Datuak. Sapatah rundiang bakeh Sutan. Manitahlah, Datuak. Sungguah pun Sutan surang nan taimbau batin dek adat kasamonyo, pangana batin ka nan rapek, ujuiknyo sambah ka nan banyak. Saujuik sambah dangan simpuah sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun, indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh, salam ka alek nan basamo, aratinyo maoh dipintak, jo bana Sutan ambo jalang. Bana, Datuak. Biduak tatumbuak lah tasawuf, aka tatumbuak lah tapikia, dek pikia palito ati, nanang saribu aka, dalam saba mana mandatang. Kato sorang alah dibulati, kato basamo alah dipaiyokan, satantang di gayuang ka manyambuik, aluran di kato ka manjawab, tatumpah juo di badan diri ambo. Kok didanga panitahan Sutan tadi, elok susunnyo nan bak siriah, lah ancak atoknyo nan bak pinang. Salimbak nan daripado itu, kok batamu labiah dangan kurang, kok basuo panjang di nan singkek, sakian bana pado Sutan. Alah sampai ngko, Datuak? Bilang alah. Ka Datuak juo sambah ditibokan. Manitahlah. Tantangan sambah manyambah, ampun maampun, marenjiang tangan maaf dipintak jo nan bana Datuak ambo jalang. Iyolah. Nan ka jadi buah bana pulo dek ambo, Datuak. Dek ambo nan marusuah nan manggamang, gayuang kok indak Datuak sambuik, kato kok indak Datuak jawab, sayang kok indak batarimo, kasiah kok indak Datuak jawek. Baa sakarang nan ko kini, Datuak? Asa lai gayuang ka basambuik, asa lai kato ka bajawab. Nan lahia dibari maaf, batin dipulangkan pado Allah. Sakian sambah pado Angku Datuak. Iyo, alah sampai di Sutan? Bilang alah, Datuak. Sapanjang panitahan Sutan cako lah di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adat jo pusako, sungguah pun di dalam jokok dek ambo nan tu kini. Dek ambo nan marusuah nan manggamang, kok ka baukua barantang tali Sutan antaro jo ambo, matonyo kini, lai indak ka bauji samo merah, insya Allah gayuang disambuik, kato dijawab, ka Sutan bana ditibokan. Manitahlah, Datuak. Sungguah pun Sutan nan disambah sarapek-papeknyo saisi rumah nan ko, kok indak tabilang jo taratok, hanyo pambilang ka patok sambah. Sambah sayo nantun, sambah balirik, sambah jumalah, amak jo inyiak, dari pangka lalu ka ujuang, dari tangah lalu ka tapi, tapek ambo manibokan sambah, ujuang sambah ka Sutan ditibokan. Bana, Datuak. Adapun parsambahan nan ka ambo tibokan kabake Sutan lai namonyo, iyo juo bak pitua. Mulonyo sumua ka dikali, takalau rantiang ka dipatah, pangulu badiri di nagari, jalan nan duo ka dituruik, kato nan duo ka dipakai. Satu nan lazim janyo syarak, kaduo kawi janyo adat, jokok nan lazim janyo syarak, ikuik firman Allah Ta'ala, "Atiullaha wa atiur Rasul," ikuik di kamu akan Allah dan ikuik di kamu akan Rasul. Pakaikan sunat jo paradu, katahuilah sah dengan batal, mukuah mangucap kulimah nan duo patah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," itu nan lazim janyo syarak. Kok nyo nan kawi janyo adat, tadiri di korong dengan kampuang, di muko niniak dengan mamak, satu jo nan kaduonyo. Di sinanlah adat nan basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, warih nan dari Rasulullah, undang nan dari Parapati, adat nan dari Katamangguangan. Adapun pancarian kato ado lai ampek parakaro, partamo cupak usali, nan kaduo cupak buatan, nan katigo kato pusako, nan kaampek kato dahulu batapati, kamudian kato nan bacari. Adapun kito iduik di dalam nagari, bakorong, bakampuang, bamusajik, babalai-balai, barumah dengan tanggo, isinyo anak kamanakan. Adapun anak kamanakan kito tarbagi duo parakaro, partamo di anak kamanakan laki-laki, kaduo anak kamanakan parampuan. Kok tumbuah di anak kamanakan laki-laki, dibaok ka sumua diaja mandi, dibaok pulang diaja makan, bapakeh gombak, basunah Rasul di atehnyo. Batamu jo anak kamanakan parampuan, kok ketek dinantian gadang, gadang dinantian patuik, patuik lah balia jo baraka, mako barutang lah mandeh jo bapaknyo. Kok utang andak mambayia, piutang andak manarimokan, mako dicarilah ari nan baiak, sarato kutiko lah nan elok. Di hari sahari tadi, di malam samalam nangko, batamulah kito niniak mamak nan duo balah pihak. Adapun partamuan kito nantun, iyolah ka manarimo urang sumando. Adapun tantang urang sumando nan ko, kok umua alun satahun jaguang, darah nan alun satampuak pinang, aka kurang pandapek balun, cadiak pandai jauah sakali. Kok lai elok ratak tangannyo, panjang bawok ka mangarek, senteng bawok ka mamilai. Tapi kok malang ratak tangannyo, bak alu patah tatimpo, musim pabilo ka bataruak, Allahu alam ka dinanti. Nasibnyo kok bak padi salibu, awak tumbuah musim talampau, rangkiang tenggih ka dicinto, Allahu alam ka ditunggu. Nak batarimo dek Angku Datuak di dalam tapak tangan, diganggam jari nan sapuluah, kan iyo baitu lalu panitahan Sutan? Batua, Datuak. Ndak di ambo tu kini namonyo Sutan, tantangan urang sumando kami nangko, kok kurang jo tapak tangan, jo niru kan kami tampuang, alah ka sanang ati Sutan. Alhamdulillah, tarimo kasih banyak, Mamak Datuak.